kaisa kokma to wei norongni bwswngo tini phaimani khapungni mari kijing songni bagui belai nangkuk mani thaku khoroksa bini money bag hekaba parts bo kwmajagui bo kaisa video swnamui rohka bini bumung tai bini details ang screen no bo rwjana hingke bo khumulung to jompu jala phaimani yang farm bazar hekaba dula kapra tike phaimani ke bini parts kamai thanga parts bini rang kisa tongo voter id card bini ATM card driving license aro tong bini je important documents rok license rok je voter id card rok tongma bagai rang dok to kisa se aun bagai rang no ase kuno ungko ya bini nangkuk mani ke urgent documents driving license voter id card ATM card abo belek na mana ni nanggo abo joton semana haini bagai kebo takhu ke manui tong ke abono kisa Kiphil Rwjana ni bagai bini phasingti ba haino tai ani phasingti ba haino norgni thani koimung tai bo mankhe tumung no bini parsong mani tong ke bo abono kisa chubachu bo khlai nai hini bo bini khukbai thang videos namai hamlu bor norok nai manai norok nai di haini bagai ani bo haini koimung norok mani tong ke please kisa screen no rwjak number norok call khai mono kisa Kiphil ke bini bagai bo kaham ngane norok chuba khake nin bagai bo belai khen ba khatong to gone tai khak sangan yang poito khlai haini bagai bo video snami rohan man abo kisa naidi jotono hambai nai to bi choyoi hambai belai kheno ojora ka haman mani bagai angnok ni bskang tinima phaimani karon ke ani kaisa belai importance manai abo hongke ani money bag hai ka rang bag abo tini kemaui angnok ni chubachu nangmani bagai angno laiboma phaikya ani mungke Abraham Debbarma ang ani kami hingke jompu jola nobosodar kami kok hingke haise tini phungni sara 8ta ni siming sara 9ta ni bisingo ang khumlung ni siming ang ani nogo Kiphil tongmani bike chalogoi hingke afro ani pars arut bo jaga jeni khlai tor khang saimalia hingke pars ani belai importance manjok tongo abo hingke voter id card tongo driving license tongo hingke ATM card bo tongo hingke employee id card bo tongo hingke belai important tongo hingke rang bo tongo ar ajagao prai 1000 taka tongo parsota gabon bagai rang rok to do je mane rok na phan nadi kokroi ba ang bo bono jodi boro mane ni ano bag khlai ri khanga ke ang bo yak buk sale khala khlaigla ga ni kaisa koimung norok ni thanio o social media ni bisinte norok jom khumulung tu jombojala route je time ni bisingo je thangnai rok je abo kebo klaijak rok mani tong hangke soroko ba sorokina roko norok kisa ano kisa Kiphil Rwjana ning thung kisa Kiphil Rwjadi jodi nor ano Kiphil rikhangke angnok na hambai nai tei norok no ani hamjak mani mukhumu bo ang riwana abon bagai ang koinai chini takuk te bukuk songno jodi kebo rang bag mani tong hangke ano kisa bag khlai rwna ning thung okay nor ano contact khlai manai ani contact number hangke 8787582678 o contact number norok ano contact khlai nai kisa sahor jabadi ang belai importance karon tamni ke abo jotono original documents mangsi ani ke abo belakina ani nangmani manui rok rang puisa rok to ang kunung jagya rang puisa rok to kema sinaino to phano documents norok manui tong hangkangke rang bag klaijak manui tong hangke norani kisa bag khlai jadi ang taise sanai ani phone number abongke 8787582678
Mo ani phone number nadi 8787582678. Obani phone number ro kisa call khlai nai ani kisa subajari hambai.